Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Malam hari ini insyaallah kita melanjutkan kajian yang seharusnya diisi oleh Bapak Ustadz Husain Aziz dan kebetulan beliau berhalangan hadir dan insyaallah akan diisi oleh Bapak Hasan. Dan sambil menunggu yang lain, juga untuk memanfaatkan waktu, mari kita sama-sama mendengarkan materi yang akan disampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu annaka qad ballaghta ar-risalah wa addaital amanah wa nasahtal ummah wa jahadta fillah haqqa jihadih. Ikhwati iman yang Allah muliakan, alhamdulillah biiznillah pada kesempatan ini kita masih diberikan peluang waktu dan jatah usia. Kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan. Semoga anugerah Allah yang tiada tara ini kita mampu memanfaatkannya benar-benar dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya khadiman yang Allah muliakan, barangkali ada yang belum kenal, saya adalah Hasan, ya, Rakana Husain. Jadi Hasan Husain, gitu ya. Ustadz Husain kebetulan titip sahur, tetiasa nyumpingan, nyami warangan Kak Hasan, ya, supaya mengisi kekosongan, ya, mudah-mudahan, ya. Beliau titip salam, ya, hapunten karena ada satu dan lain hal sehingga tidak bisa menghadiri ke tempat ini, ya. Baik ya khatiman yang Allah muliakan, bab apa yang mau dibahas? Babul buyu katanya ya. Oh, mohon. Ya. Oh, bebas gitu. Hari pesan nama babul buyu cenah. B jual beli berarti ya. Bai'un jual beli, al buyu jamaknya. Ya. Perjualbelian gitu urusanana ya. Baik, Dipur Rahman, para tamu Allah yang bahagia, berapa menit? Tugi ka tabu suara. Oh, tabu salapan. Iya, siap, ya. Ya. Khatiman yang Allah muliakan. Sekarang kita melanjutkan sesuai dengan inian aja dari Ustadz Husain, bab buyu katanya ya. Bai'un jual beli, buyu ya jamak dari bai'un. Ini yang menjadi kebanggaan kita adalah betapa indahnya dan luar biasanya urusan Islam. Mual ayah agama manapun yang ada di muka bumi saat ini yang bisa menyamai Islam, ya. Buktina urusan jual beli ge diatur dina Islam. Sok agama mana? Ya, ditantang ku urang tah yana. Agama mana
yang bisa mengatur sampai dari mulai tek-tek sampai bengek ke bahasa Sunda, ya, dari mulai tek-tek sampai bengek yang tidak ada aturannya. Bersin wae aya aturanana. Nah gitu kan? Teu sagawaya. Erek ka WC wae aya aturanana. Ayo, naon deui? Ya, ningali wae. Teu sembarang ningali, aya aturanana. Mendengar pun, berbicara pun aya aturanana. Agama naon yang bisa seperti Islam? Moal aya. Yakin moal aya. Urusan menggunakan telinga saja. Man tasamma'a hadisa qaumin wa hum lahu karihun. Coba barang siapa yang mendengar dan memperdengarkan urusan telinga ini, hadisa qaumin, cerita kejelekan suatu kaum, nah gitu. Apa bahasa hadisnya? Man tasamma'a hadisa qaumin wa hum lahu karihun subba fi udunaihi, akan disumpel, dikucuran ku Allah teh, subba teh dikocorkeun tah. Bi udunahi, di dua telinganya, al unuk, yakni ar-rasos, kudu ganti mah. Bayangkan tuh. Itu aturan Islam. Menggunakan perangkat yang telah Allah ciptakan. Lamun orang ngagunakeun eta kupur ngaranna. Bukan sesuai dengan kehendak Allah, kupur ngaranna teu model kitu. Ya, kupur teh naon? Kaparo. Da ieu upami buku mah, da ieu kupur teh. Kaper. Ceuk bahasa urang kaper kan? Ya, kupur teh ieu. Aya tulisan nyaho bebeneran ditutup. Da eta kupur ngaranna. Ya. Ibu Rahman, indahnya bahagia kita menjadi seorang muslim. Luar biasa. Sok aturan naon deui anu teu diatur dalam Islam. Semua ada aturannya, aturan main. Rek asup ka masjid aya aturanana. Tidak sembarangan, ya. Erek tidur aya aturanana dalam Islam. Tidak sembarangan tidur. Lamun tidur eta mau bermanfaat bagi kita. Ya, dalam artian ari tidur teh poho. Ya. Tidur teh poho, teu inget alias teu eling. Ya, bagaimana caranya supaya tidur nu poho teh dianggap ibadah ke Allah? Kumaha carana? Petunjuk Rasul yang jalan dalam urusan ini, ya. Ulah der kerek urang teh nya minimal kan urusan teh baca doa heula atuh urang teh. Selain bismika Allahumma ahya wa amut, ada deui naon Allahumma inni aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wal ja'tu jahri ilaik ragbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabikal ladzi amantu bi kitabika, ya, wa nabiyyikal ladzi arsalta. Aduh, indah di dalam Islam sebenarnya, ya. Jadi tidak ada yang rugi, untung terus di dalam Islam. Naon rugi? Moal aya nu rugi di dalam Islam. Orang datang ke masjid ngalengkah ti imah wae malaikat geus meberkeun sayapna, bayangkan lain karpet merah. Ti imah urang teh sayap malaikat. Ya, kenapa malaikat berbuat demikian? Ridon bima yatlub. Karena ridho malaikat mengenai itu mengadakan pengabdian kepada Allah. Ridon bima yatlub, karena malaikat itu ridho mengenai yang dicari oleh kita. Waduh, para mujahidin dan mujahidat, kalau saya sebutnya, kalau di pengawasan biasanya para agnia yang Allah muliakan. Namun agnia teh goniyun, kaya. Para agnia yang Allah muliakan. Betapa luar biasanya kaya orang yang mampu melangkahkan kakinya ke tempat-tempat, ke majelis masjid, tolabul ilmi,
Kayanya mulai tanding. Ya, mulai tanding dalam urusan ini. Kenapa demikian? Ngaranna ge pangaosannya. Naon pangaosan bahasa Sunda? Awis. Ya, hargaan. Tah eta pangaosan ngaranna. Ya, pangaosan hargaan. Tidak semua orang dapat membeli urusan yang mahal. Hanya orang-orang kaya saja yang bisa membeli nih urusan yang mahal. Nu ngaranna pangaosan. Makanya tiba baheula nepi ka babah ayeuna pasti sakedik pangaosan mah hanya orang-orang yang kaya saja yang bisa membelinya. Jadi layak dan pantas kalau sebelum pengajian teh para agnia yang Allah muliakan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Karena laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan orang kaya yang lubak-libuk hartana, akan tetapi orang kaya itu adalah ghinan nafsi, kata baginda Rasul. Kaya jiwanya. Ubah mampu membeli yang orang lain sementara tidak mampu membeli. Itu lagi bisnis orang teh jeung Allah jangan kira. Bisnis ini teh bisnismen. Ya, atau tajir kalau bahasa kita. Tahu tajir teh apa? Tajir orang kaya cenah lain. Tajir teh pedagang teh. Ya, nu ngarti bati. Nu teu ngarti bati mah moal ayang ka dieu moal. Jadi ngarti bati. Kacida pisan gede nya eta buruhan ti Allah lamun urang bisa model kieu. Allahu Akbar, sungguh luar biasa ya. Jadi semakin kita bangga sebenarnya dengan urusan. Makanya di dalam baginda Rasul ada urusan bab-bab geuninnya ayeuna di bab baheula mah da eueuh babna. Ayeuna we anu dikumpulkeun ku saha? Ibnu Hajar Al-Asqalani itu dikumpulkan. Oh iya masalah bisnis, iya masalah toharo, iya masalah sholat, kan gitu dikumpul-kumpul. Baheula mah teu aya. Nah, Abi Hurairah yang kumpulkeunana ta sebagai sekretaris ya dalam urusan wahyu Al-Qur'an. Mau mana ieu Al-Qur'an, mana ieu Al-Hadis. Yang ini kan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dipisah-pisahkeun. Suatu saat mah baginda Rasul ke Abi Hurairah kepada para penulisnya pada saya, la taktubu anni ghairal Qur'an. Nah, gitu ada. Udah jangan kalian tulis dariku selain Al-Qur'an. Nah gitu. Ada istilah-istilah semacam yang ditulis Al-Qur'an beda ditulis Al-Hadis bedakeun. Nah kadieu para imam mengelompokkan urusan eta. Urusan oh iya bab toharo, iya bab tayamum, ini bab dagang, ini bab akhlak, segala macam model gitu. Sehingga nepi ka urang semacam ini bulug almarom gitu. Bulug teh tina baleg. Bahasa urang mah ya, balig sampaikanlah. Bulug adalah sampai, almarom kepada tujuan. Jadi ini teh kitab letik-letik tapi segala aya. Dina kitab ieu teh ya, segala aya ti mimpi urusan tahara, tayamum, salat, urusan jual beli, urusan nikah, segala macam ada di sini. Makanya disebut bulughul maram sampai kepada tujuan. Nah gitu, maram tujuan. Ya. Ini salah satunya Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam urusan ini bulughul. Ada tafsirna. Nah semacam ini. Ya, ini isinya iya sarua, ya. Tapi di sini mah adalah ya keterangannya sebagai tafsir dari ini, ya. Penjelasan. Ini namanya subulus salam. Subulus salam. Nah, iya kan ya gitu. Hanya ieu mah hadis artina hari ieu mah ada penjelasannya. Baik, Dibur Rahman, tamu Allah yang berbahagia.
Innamal bi, nah gitu. Ini aturan Islam sungguh luar biasa ya. Innamal bi mislur riba. Sarua ai riba teh naon? Untung. Sarua. Jual beli untung, riba ge untung kan hayang untung teteh. Hanya bedana ari B mah jual beli nah sarua jual beli riba jual beli juga. Innamal bi mislur riba, sesungguhnya jual beli itu semacam riba juga gitu. Jadi B mah bedana ari B jual beli mah ada antara minkum, di antara dua belah pihak saling ridho ya muncul wantun galeh teu wantun tong geuleuh tak itu bahasa Sunda mah. Jadi jual beli eta saling ridho, nu meuli wani wantun kan gitu, nu ngajual ridho oge manehna dah aya untung eta B namanya. Ari riba B juga jual beli juga ngan. Nah, salah satu di yang dua transaksi ini ya ada yang dikecewakan. Dalam artian terido salah sahiji. Mungkin dipaksa ya orang minjem duit lagi tuh dah butuh pisan atau dah ayo aya minum duit nih 100 umpamana tapi mayar kudu 200 ya. Nah, eta riba ngaranna gitu. Kenapa? Karena urusannya dirido-rido gede teu rido atau dalam urusan itu terkena ya jual beli transaksi itu. Tapi urusan ini ada salah satu yang tidak berkenan dalam makanya disebut riba. Ya. Ada urusan tidak naon ngambil untung sih ngambil untung, tapi yang salah satu tidak ridha dalam urusan. Jadi sarua riba-riba kan nih teh ya. B teh sarua hanya tadi B mah antara dimingkum, sedangkan riba mah salah satunya tidak ridha dalam urusan ini. Nah, hal-hal yang semacam sampai sekecil itu di dalam Islam ngaranna ge taslim atuh ya. Berserah diri, saling menyelamatkan. Itu teh Islam teh demikian. Sampai dalam urusan transaksi pun tidak boleh. Ya, salah satu tidak enak. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah membeli onta tapi geus tua ontana teh. Ini kalau selanjutnya di dalam hadis ini dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam mengenai urusan nanti ada urusan salah satunya urusan waktos baginda Rasul memberi onta yang sudah tua ya kata sahabatnya aku tidak akan menjual ya Rasulullah kan gitu karena merasa ontana teh teu pantes untuk dijual gitu. Oleh Rasul teh nyarios deui udah aja beli sama saya ya di jual gitu. Nya akhirna mah dijual kepada baginda Rasul oleh sahabat tersebut. Kemudian kata baginda Rasul, onta ini dengan syarat mau dibeli oleh aku, kata Rasulullah, tapi syaratnya harus ditemukan dengan keluarga dulu. Maksudnya mah harus sepakat dengan keluarga, gitu kan? Maka balik lagi itu sahabat menjual kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya jadilah transaksi jual beli antara sahabat dan Rasul itu seekor unta dibayar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia pulang ke rumahnya. Maka baginda Rasul mengutus salah satu utusan. Jadi dikira engkau ini aku ini akan membeli onta kamu. Nah gitu kan. Padahal Rasul tidak
bermaksud demikian. Akhirnya onta itu dikembalikan kepada yang punya onta itu, dan uang itu tidak diambil lagi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi diserahkan duanan onta dibikin deui, uangna tidak diambil oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ari eta jual beli sanes. Jual beli itu teh. Jadi nu ngaranna jual beli teh lain urusan lahiriah hungkul. Tapi jual beli teh urusan batininya. Hade pan model gitu. Ya, dibeli tadi tapi ontana dibikeun, etana dibikeun oge artosna ke Rasul teh eta teh jual beli jeung saha? Jeung Allah Subhanahu wa taala. Lamun orang punya hutang ka urang sebulan, 2 bulan, setahun tidak terbayar juga, orang tahu situasi dan kondisinya dalam urusan dibebaskan ke orang teh, eta bisnis rugi tidak akan rugi sebab Allah akan membalasnya urusan eta, nah gitu ya. Dikirana secara inian untung itu tuh luar biasa. Ishtara minal mu'minin bahwa hartana, jiwana itu dibeli ku Allah sebenarnya mah. Dinaon diganti oleh al-jannah. Jadi orang aya di dunia teh sebenarnya bagi orang Islam mah moal rugi. Dan naon? Bisnis terus menerus dengan Allah. Jadi tidak ada hentinya, ya. Apa yang tidak dibalas oleh Allah? Semua dibalas. Tak itu urusan bisnis. Ya. Gede untungnya sebenarnya. Ya. Karena tadi sudah diungkapkan, orang datang ke masjid man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah, jelas kan? Orang teh laksana manusia yang sedang berjihad di jalan Allah hatta yarji, sehingga kita pulang. Terus dan menerus oleh Allah diberikan ganjaran ujrah pahala. Tak terbayangkan itu banyaknya. Ya. Baik, di Rahman salah satu saja dalam urusan kalau Bulughul Maram sudah sampai mana? Sudah tinggi? Oh gitu, balik lagi. Babul buyuk, jual beli. Oh gitu ya. Baiklah. Kita berarti sudah tinggi ya. Baiklah, kita untuk mengisi kekosongan saja, ini sepintas saja tadi masalah al-buyu ya, urusan jual beli, karena ya nanti yang akan melanjutkan biar Ustaz Husain saja ya dalam urusan ini. Jadi tadi kembali lagi bahwa urusan buyu itu bagi kita itu bagi kita adalah tidak lepas dari urusan al-ibadah. Ya. Tidak akan dijelaskan oleh Rasul dalam urusan ini, ya. Kalau tidak termasuk dalam urusan ibadah. Da urang mah hayatuna kulluha ibadah. Bagaimana caranya supaya jadi ibadah? Nah, lamun berangkat ke kantor, ke tempat kerja, paling tidak bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah, jadi ibadah ke urang. Nah, gitu awal keberangkatan. Tidur doa, maka tidur nu poho teh dihitung ibadah ku Allah. Oke, kebangun deui tah urang teh. Itu enaknya di dalam urusan Islam. Ya. Nah, baginda Rasul pernah ditanya, suila,
Ayyul kasab. Kasab naon? Kasaba teh naon bahasa urang mah nya paling tepat usaha meureunnan. Kasab. Ya, urang berangkat di imah teh kasab. Ya. Urang ngalakonan naon wae eta teh kasab usaha urang. Ya, ayyul kasab atyab. Nah gitu. Baginda Rasul ditanya, kasab naon? Anu atyab, thayyib itu bagus. Kalau atyab itu isim takdil ngaranna. Ya, atyab mun padlun itu teh utama, kelebihan. Ya, upami afdol itu lebih dari padlun. Nah itu disebutnya isim tabdil model gitu. Kalau kathirun banyak, kalau lebih banyak aksar. Kalau dhaif lemah, ad'af lebih dhaif. Apalagi banyak istilah-istilah semacam itu ya. Ya. Kalau hasan bagus. Kalau ahsan itu isim tabdilnya lebih bagus. Ya. Banyak contoh-contoh semacam ini. Nah ini ayyul kasab atyab, kasab naon anu paling thayyib. Kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat bertanya kepada baginda Rasul. Qala, maka baginda Rasul menyatakan amalur rajuli, amal teh pagawean. Ari pagawean teh kan umum ya. Erek mahdoh, erek guer mahdoh, bagi orang Islam mah itu amal itu dengaranna. Ya, amal soleh cenak itu. Amal anu membawa maslahat soleh teh naon? Taslih. Lamun taslih as-saah. Naon taslih as-saah? As-saah teh naon? Jam. Ya, taslih. Jadi tempat perbaikan bengkel. Taslih as-saah jadi perbaikan jam. Kan gitu. Sama gitu. Ya. Jadi salih amalun. Suatu amal ar-rajul seseorang nah gitu. Biadihi yang dilakonan kuleungeunna. Amal teh nu paling hebat, paling thayyib kata Rasulullah, amalur rajuli biadih. Nah gitu. Perbuatan seseorang yang langsung ditangani oleh tangannya, ya. Wa kullu, dan setiap bai', setiap jual beli mabrur. Ternyata mabrur teh berasal dari birrun, ya. Mabrur, ya, membawa dampak kebaikan. Jadi bukan haji mabrur wungkul, gitu. Haji mabrur, apalagi umroh mabrur, sholat mabrur juga, kemudian mabrur juga. Mesti ada urusan birrun, ya. Oleh karena itu dalam urusan jual beli kita dilarang saling memakan harta dengan cara yang zalim, nggak boleh. Itu dalam Al-Quran dijelaskan urusan naon at-tajir asnan, kalau tajirus sodik sodako benar ya. Jadi tajirun tijaroh perdagangan, kalau tajirun pelakunya. Jadi bisnismen kurang tema atau pedagang. At-tajirus sodu, jadi pedagang yang sodik, yang amanah, yang jujur. Nah ini baginda Rasul al-amin, dapat dipercaya. Nah, itu peruntukannya ma'an nabiyyin, ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala nantinya ma'an nabiyyin,
beserta para nabi, bayangkan. Wasiddiqin, bahan bara sodikin, ya, orang-orang yang satuhu, orang-orang yang benar, tidak pernah mencela-mencele, alias kalau menurut bahasa Arab mah sida, lurus, tidak pernah bungkak bengkok dalam urusan eta. Wasyuhada, dan ditempatkan oleh Allah beserta syuhada, orang-orang yang mati syahid. Itu keuntungannya, ya. Jadi walaupun bagaimana orang bisa semuni, bisa nyumput di pemantauan manusia, tapi tak mungkin bisa nyumput di pemantauan Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke ge pada akhir zaman menang mangga pada hari kiamat. Apa kata Allah? Iqra kitabaka. Jadi ayat tulisan masing-masing di antara kita. Apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kasabkan, amal naon wae moal pahil tulisan. Ya, Iqra kitabak, baca kitab maneh cek Allah teh. Ya, kafa bi nafsikal yaum alaika hasiba. Jadi kafa cukup binafsika untuk dirimu hari ini al-yaum, ya, kafa binafsikal yaum alaika untukmu hasiba sebagai penghisab. Jadi menang orang dina sagala rupa ayeuna rek bohong menang. Ya, tidak ada larangan dari Allah mangka. Ya, pek wae. Ya, da untungna karasa ke urang, gerugina bakal karasa juga ke urang. Mangga, ya. Kalau bahasa baginda Rasul mah isma syi'ta, silahkan hidup sakahayang maneh. Nah, gitu kan. Tapi suatu saat ingat, ya, ente mayit. Suatu saat bakal maut, lah gitu. Wa'mal ma syi'ta, kerjakan apa yang kau mau. Tapi ingat, setiap amal itu majziyun bih, bakal ada balasannya, hade goreng. Nah, jadi nu bakal nakon teh engke catatan jeung sidi urang sebenarnya mengenai urusan kehidupan saat ini. Ya, ada catatan, malaikat nu nyatat kanan nu kirinya ada, ya. Jadi lamun benar-benar sebenarnya kita jadi seorang muslim, waduh, luar biasa ini teh, ya. Enggak mungkin dalam ini yang Rasulullah ada Islam, ada iman, ada non hiji, ihsan, gitu. Iman jelas, Islam jelas, ihsan. Anta budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah fa innahu yarah. Nah gitu. Anta budallah, kalian mengabdi kepada Allah, kamu mengabdi kepada Allah, anta budallah ka'annaka tarah, seolah-olah engkau melihat dia. Wa illam takun tarah, jika kalian tidak melihat dia Allah, fa innahu yarah. Minimal kalian punya keyakinan bahwa Allah melihat kita. Jadi alhasil amal orang sebenarnya pagawean orang sudah ada naon ngaranna teh petunjuknya dari Allah Subhanahu wa taala. Kudu naon anu bakal dilakukeun ku urang, ya. Nah, kalau ketiganya itu sudah bersatu dalam diri manusia, itu namanya taqiyah. Orang takwa teh ya. Itu nggak mungkin dia akan ke kiri dan merasa dipencerong ku Allah. Nggak mungkin melakukan sesuatu yang ya istilah nama nyantap yang bukan miliknya, nggak mungkin. Karena naon? Takut, ya, merasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Teh ngaranna bisnis. Di Rahman
Ikhwatiman yang Allah muliakan, makanya di dalam bisnis tidak sembarang asal untung we, teu bisa bagi orang Islam mah. Kan wae jualan anu diharamkeun ku Allah ge teu bisa di dalam Islam mah. Ya. Jadi mesti bisnis kita, amal kita atiyab indallah. Mesti benar-benar bersih dalam urusan. Teu bisa asal bisnis. Nah gitu. Bisnisnya mesti melakukan ya menyesuaikan dengan ketentuan Allah dan Rasulnya. Fala tadzalamu, jangan kalian saling menzalim dalam urusan. Baik Dayufur Rahman, itu saja ya. Oke, urusan hadis nama mangga we lah. Da masalahna ieu mah waktuna bobo. Lain waktuna taklim ya kieu mah bobo engke jam 3 bangun deui atau jam 2. Teruskeun teh taklim urang ya. Merenung dalam urusan ieu. Kira-kira urang teh naonnya hidup teh sabaraha lila urang? Rek sabaraha lila deui urang hirup teh. Sedengkeun bebekalan salat urang teu nyaho. Mana anu diberi pahala oleh Allah? Saum urang teu nyaho oge. Mana nu diberi pahala ke Allah? Sok emutan tah ku urang ya. Bisi jeung bisi salat anu geus dilakonan ku urang teh teu sugan we salat nu ayeuna kitu. Urusan teh ya. Hirup urang geus maju ka asar. Sakedeung deui ka magrib poek ta urang teh urusan eta. Teuing iraha, teuing di mana? Iraha urang. Erek nyumput dina burujim musayyadah. Dina peti besi anu eueuh liangan umpamanya nyumput di dinya menghindari urusan malaikat nyabut nyawa teu bisa urang teh. Ya. Gering di Indonesia, sieun maut, ini ke Singapura, berobatnya ke jauh ka ditu, malaikat geus nunggu di ditu, dah kuduna urang di ditu. Makanya ada salah satu ayat wala tamutunna illa wa antum muslimun, seolah-olah mati teh urusan urang. Padahal urang teh kudu mempersiapkan teh lain keur hirup ayeuna, tapi keur hirup salanjutna, hirup anu saeneng-eneng kalau bahasa Sunda mah. Ari enang mangan saukur sabaraha paling 60 sampai 70 urang teh hirup ayeuna di dunia alam rahim geus jelas ya. Enak alam dunia paring urang hirup teh 60 70 itu ge ceuk Allah teh teu lila sapi teh. Ngan saukur mun dihitung dengan hitungan akhirat mah ngan sajam setengah teh. Leutik sautik sajam setengah urang teh. Makanya baginda Rasul memperhatikan, Allah memperhatikan wala naon dalam surat apa tuh? Dalam surat Al-Munafikun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Rugi tak sanang-enang. Ayeuna mah rugi bisa minta tolong ka tetangga, ka anak, ka istri bisa, tapi lamun rugi nu saeneng-eneng engke rek kasaha urang minta tulung. Ya, khasirun kata Rasulullah. Ya. Apa? Wala tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Bisnis teh wa anfiqu, nafkahkan oleh kalian mimma razaqnakum, dari segala macam yang telah Allah anugerahkan, rizkikan kepada kalian. Min qabli ayyatiya ahadakumul maut, sebelum datang kepada kalian urusan kematian.
Dan geus mati mah urang geus teu bisa beramal deui. Batur cenah nu digantian ku anak nya moal. Nyamal urang nu bakal ditanya urusan eta. Umpamanya 7na natusna newu punten nih ya. Cuma petunjuk Allah demikian. Yang biasa kita lakukan hal semua kira-kira gitu. Kira-kira amal urang teteh lain. Hartana nu urang lain. Geus kembali kepada Allah pemiliknya. Makanya orang yang ditinggalkan meninggal, ya jangan sembarang memakai harta itu. Ya, sebelum nanaon dipakai eta teh, ieu heula si mayit yang kudu di ieuan, beresan hutangna. Beak umpamanya teu aya warisan. Dalam Islam lamun beak dipakai mayar hutang. Da eta kuduna. Nya gitu. Hayo we hutangna diantep. Nah, ayo harta itu poya-poya kuno hirup doraka tak berusanana. Itu dalam Islam rapi, sungguh luar biasa dalam urusan itu. Ya. Nah, wa anfiku napakahkan oleh kalian. Lain harta wungkul. Badan orang ayeuna timimiti tangan, kaki, mata, hidung, mulut, telinga jangan sampai dipakai untuk kemaksiatan kepada Allah. Dipakai untuk bisnis dengan Allah, napakahkan ke orang. Contoh salah satu napakah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eta teh napakah? Salah ora aya gitu. Subhanallah, subhanallah. Tah ieu teh bakal jadi saksi ka urang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bisnis teh ulah bisnis jual beli beras wae lain. Eta teh bisnis dengan Allah. Ya. Itu teh napakah naranya? Wa anfiqu mimma razaqnakum, apa yang telah Allah. Jadi seluruh badan timimiti kaki urang, emun urang kudu dipakai dalam ketaatan kepada Allah. Lamun henteu khasir ngaranna. Jadi jelema-jelema khasirin. Orang-orang yang merugi dalam urusan ini. Baik, Dipur Rahman tos ngartosnya. Jadi bisnis teh bukan urusan lahiriah wungkul. Bisnis dengan Allah teh. Diri kita, harta kita, eta teh geus dibeuli ke Allah. Bagaimana caranya supaya untung? Hirup teh jangan sampai rugi ya. Innal insana lafi husrin, rugi kebanyakan manusia teh illa kecuali illal ladzina amanu ta memanfaatkan urusan segalanya dalam keimanan wa amilus salihah, amal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bisrab. Itu bisnis juga dalam urusan itu dengan Allah. Jadi eueuh hiji oge anu lain bisnis dengan Allah bagi orang Muslim. Semua bisnis dengan Allah. Ya, dan yakin kalau benar-benar kita yakin moal aya rugina dalam urusan itu. Pasti loba untungna. Untung ti manusia paling gede 30% umpama. Untung ti Allah sabaraha? Orang ngalakonan hiji 700 kali lipat pahala dari bisnis yang mana yang lebih menguntungkan, bisnis dengan manusia atau bisnis dengan Allah? Pasti ya lebih menguntungkan bisnis dengan Allah. Itu namanya B. Jadi sejak hari ini kita yakin bahwa kumalendang urang di dunia teh eta teh B, eta teh bisnis dengan Allah. Mudah-mudahan sekecil apapun, ya sekecil apapun,
prakarsa kita. Ya. Sekecil apapun prakarsa kita benar-benar ya akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhtiman yang Allah muliakan, sekian dan demikian saja, nanti kita lanjutkan. Tadi rek ditutup enak jalan deui terus we. Ya tuh angus gitu. Ya yang jelas mah insya Allah kita paham semua bahwa hidup bagi kita itu adalah bisnis dengan Allah. Urang rek neangan mana deui bisnis yang untung selain bisnis dengan Allah ya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa turhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira fala yaghfiruz dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ya'khudhu bi aidina ila ma fi khairil lil Islam wal muslimin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Billy bade nu bertanya. Biaya pertarosan seputar masalah bebas. Alhamdulillah. Hiji we Pak, bade naros masalah utang piutang. Misalkan pakai bahasa Indonesia Pak, misalkan saya pinjam hari ini pinjam uang 1 juta. Iya. Terus nanti dibayarnya tahun depan. Kan Islam tuh nggak boleh melebihkan banyak pembayaran teh. Jadi misalkan pinjam 1 juta, tahun depan bayar 1 juta lagi. Sementara kalau misalkan uang itu nilainya kan turun Pak. Ya. Jadi kalau misalkan sekarang 1 juta teh cukup buat beli mobil misalkan aja, tahun depan mah belum tentu, bisa jadi itu kurang nggak kebeli lah. Karena nilainya turun si uang teh. Terus kalau misalkan yang meminjamkan tidak melebihkan, maka kalau dihitung-hitungan malah jadi rugi minjamkan teh. Soalnya kalau uang mah turun nilainya. Kecuali kalau misalkan emas atau barangnya, itu mah kan diganti ke barang lima tetap ada barang. Gitu. Kalau uang mah kayaknya sepertinya kalau tidak dilebihkan malah jadi rugi gitu Pak. Ya, jadi di dalam Islam mah sebenarnya mah uang teh sesuai dengan urusan barangnya. Lamun iya 1.000, barang lagi 1.000. Gitu. Urusan mata uang perak, mata uang emas, zahab wal fiddah, itu kapanpun tidak akan kurang. Tahun kemarin orang minjem harga 1 juta, nah gitu. Engke bayarna perkembangan umpamanya perubahan tetep we ta barang moal ngurangan anu diinjem kurang. Lamun mata uang teh sesuai minaz zahabi wal fiddah moal aya rugi lamun kitu. Kulantaran urang ayeuna makena uang kertasnya. So saha nyiptakeunana urang eta gitu. Rugi pasti rugi secara materi. Pasti rugi tah. Naon sababna uang baheula jeung uang ena lain. Bisa jadi anjlok uang eta. Nah gitu. Ya, bisa jadi untung umpamanya dalam urusan eta. Makanya di dalam Islam itu lamun kembali kepada Islam ta'isa abdud dinar wa dirham wal qatifah, harusnya orang Islam teh kembali di kadinya. Mulai rugi. Orang
minjem 1 kilo emas baheula lah gitu. Engke dibayar tahun depan, rugi moal. Bahkan bisa untung. Dah hargana ge sejen. Aku lantaran uang menggunakan uang kertas dibelum ge hilang. Ya wajar udah gitu. Nah, tapi karena memang situasi demikian ya. Tapi kalau seperti bisnis Rasul tadi dibeli Rasul teh bikin deui tah mangga bawa uang bawa ontana. Rugi Rasul? Cek kurang rugi teh. Di mata Allah mah rugi teh. Ya, jadi tergantung kacamatana urang teh. Kacamata di mana nilainya. Nah gitu. Da cek urang ninggalkeun bisnis ya ka masjid rugi can. Karena teu untung. Mun di pasar umpamanya ditinggalkeun pasar teh ke urang, hayo pengajian urang teh model kieu. Kan rugi. Tapi di sisi Allah mah teu rugi teh. Bahkan urang Jumatan itu ditinggalkan jual beli umpamanya rugi teteh cek urang. Tapi mungguhing Allah mah rugi. Lamun urang yakin tinggalkan we ke urang hayo urang Jumatan. Cik kira-kira anu beli bakal meuli ka batur moal lamun urang eueuh. Gitu lamun urang yakin moal lamun Allah sudah menentukan kudu ka urang Jumatan ngadagoan manehna oge. Ya, gitu. Mun yakin kan lobana urang teh yakin urusan. Padahal dina salat teh geus dibaca. Nah wirid urang la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'ta kan gitu. La mani'a tak ada satupun makhluk yang bisa menahan lima a'tait kalau Allah mau memberi. Wala mu'tiya sebaliknya tak ada satupun makhluk yang bisa memberi lima mana'ta kalau Allah tahan. Tinggal yakin kemana urang teh. Gede imanna atau gede hasratna eta masalahna mah. Ya. Lamun gede iman mah moal ninggalkeun. Karena urusan Jumat. Nah gitu. Sebab Allah sudah menyatakan bisnis teteh dengan Allah luar biasa. Lamun tahu urusan rizki diturunkan ku Allah, ya moal pahili atuh. Yang pahili Allah memberinan rizki ka urang moal. Kuduna ka urang we. Gitu. Rek ka mana ge urang ini? Moal kanu saja. Moal bisa dihalang-halang ku manusia. Datang ka urang. Jadi kembali lagi urusan rugi jeung untung. Ya, kacamatana di mana? Yang kedua, urusan tadi bisa naik dan turun urusan ini tidak ada masalah hari keur urang mah. Da lain rugi sebenarnya urang ieun 1000 kemudian engke dibayar tahun engke 1000 deui wae. Henteu rugi teh. Lamun urang ikhlas karena Allah, moal rugi yakin. Bahkan Allah akan memberikan yang namanya lipatan ganda yang min haitsu la yahtasib. Bayangkan ya. Cek urang rugi dalam mungkin Allah akan memberi rezeki bagi manusia yang taat ridho nolong batur dalam urusan eta bisnis dengan kira. Allah akan mendatangkan rezeki yang min haitsu la yahtasib yang pernah diduga ku urang. Ya, tadi pan rek dibales lagi ku Allah teh setiap kali apa dalam surat apa tuh habbah ya akhirna wallahu yudha'if liman yasha. Jadi satu bulir jadi 100. Yang satu bulir itu dijadikan 100 oleh Allah ya. Apa tuh ayat tuh? Ya. Ada yang ingat? Ya.
Sanabil fikuli sunbulatin mi'atu habbah. Jadi sebiji jagung tema. Jadi dijadikan 100. Jadi sab'ah, satu amal orang dijadikan sab'ah oleh Allah. Nah, setiap satu dari sab'ah itu dihitung 100 oleh Allah. Jadi 700 kali lipat. Adakah kerugian? Oh, gitu. Jadi kembali lagi, lamun hayang untung, urang teh kudu jadi jelema secara materi, kudu jadi jelema Islam anu bisa naon ngaranna teh merubah tatanan. Jadi urang teh loba umat Islam teh tapi tatanan diturut di naon? Dijieun ku batur teh unggul. Eta teh menunjukkan akhir zaman. Itu. Kunaon? Akhir zaman teh eta urang teh loba bal antum katsirun kata Rasulullah. Kalian teh loba, ada loba nama mayoritas nama. Walakin akan tetapi kalian itu kagusaisail bagaikan buih yang ada di sungai. Tiup ti kulon ka wetan, tiup ti wetan ka kulon, ti kaler ka kidul, ti kidul ka kaler kitu. Teu boga panyepengan, tidak punya kekuatan. Tadi akhir zaman bakal jadi. Udah gitu. Wallahu alam sedang akan atau sudah nah gitu. Tapi jelas itu tidak akan dusta apa yang dinyatakan Rasulullah. Suatu saat kalian akan jadi mayoritas, namun kalian tidak punya kekuatan. Bal antum kas, kunaon teu boga kekuatan? Juri teh mah ranehna teh ngarebutkeun urang. Kunaon teu boga kekuatan? Kalian sudah terkena yang namanya penyakit wahan. Wa mal wahnu ya Rasulullah? Apa wahan itu ya Rasulullah? Nah, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Jadi amat sekali cinta terhadap dunia, takut mati. Nah, pada akhir zaman wallahu alam eta bakal kejadian. Engke sanggus kitu kata Rasulullah, kalian nanti akan diberi pamimpin umaro mudillun. Ingat, umaro mudillun, pamimpin nudol. Bukan dia saja yang sesat, tapi menyesatkan yang lain. In ata'tumuhum, jika kalian taat kepada mereka, adallukum, kalian sendiri akan sesat. Wala in asaitumuhum, jika kalian maksiat kepada mereka, qatalukum, kalian akan disembeli, dijegal. Ya kan? Nu hade disangga goreng, nu goreng dianggap hade. Anu satuhu sida di mana tempatna? Di penjara. Ari anu balake cerakan, maksiat dalam urusan persengkongkolan ayana. Iraha teh kejadianana. Cek Rasul baheula 14 abad yang bakal kejadian. Teuing geus kejadian ena teh teuing henteu. Dalam urusan eta teh wallahu alam ya. Ya, cekap. Jazakallah khairan kepada Bapak Ustadz Hasan atas ilmunya. Mudah-mudahan jadi manfaat bagi kita semua. Dan sebelum ditutup, diberitahukan bahwa besok pada sholat subuh akan melanjutkan kajian tafsir Al-Quran bersama Bapak Ustadz Nurdin. Diharapkan kehadirannya dari Bapak-Bapak sekalian. Dan untuk malam hari ini kita cukupkan dengan membaca doa akhir majelis bersama-sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.